Yo, dat was. No, sorry. Yeah, I'm doing a video. don't mind me. Tervist siis kõikidele vaatajatele. Saadan siis tervitusi teile siit Inglismaalt ja tahan siis teada anda, et saabun Eestisse reede hommiku kell 10.40 EasyJeti lennuga. Kes tahab mind tervitama tulla, siis olge 10.40 Tallinna lennujaamas vastas mul. Hea meelega tervitan teid vastu. Võin jagada autogramme, kui keegi peaks tahtma neid. Ja siis laupäeval kell 3 on live stream, kus siis vaatame üle esimest korda Insomnia 54 video, ehk siis esilinastus, mida peale panen selle live'iga YouTube'i. Ja lisaks siis mängime toredaid mänge, arutame Grand Theft Auto 5 natukene, kas seda streamida või mitte. Ja lisaks siis olen tegemas see aasta ka lõppude lõpuks ingliskeelse kanali endale, kuhu siis hakkan lihtsalt pulle videos üles laadima. Pulli karakteri olen välja mõelnud, nii et ma ei tea, elam näeme, vaatame, kas sest midagi välja tuleb, aga see on üks väikene side eesmärk mul, et näha siis lõpul lõpus, kas on mingit šanssiga ingliskeelsete videotega. See muidugi ei tähenda, et ma mingi eestikeelsed videos ei teeks, et ma teen kõike, üritan teha nii palju kui suudan, nii palju kui jõudu ja jaks on. Nii, et mis siis ikka, olge siis kas reedel 10.40 mul platsis lennujaamas tervitamas mind või siis laupäeval kell 3 live streamis twitch.tv/HDTanel est ja mis siis ikka, mängime mingisuguselt lahedat mänge, aga hetkel nägemist.